Para kiai, para ibu nyai, hadirin, para tamu undangan, mustami'in, mustami'at rahimakumullah. Memasuki acara selanjutnya, èngghi ka'dinto acara inti dalam rangka 1000 hari Mbah Hajah Nabantan binti Yunus, èngghi ka'dinto Mau'izatul Hasanah, yang dalam hal ini akan disampaikan langsung oleh Yang Mulia Hadratus Syekh Al-Mukarram Kiai Haji Ahmad Kusyairi Soleh, Majelis Keluarga Pondok Pesantren Bustanul Ulum Cirengowan Sampang. Wa alaihi falyatafaddal masykurا. اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله ذي الجلال. وصل وسلم على سيدنا محمد مولى بلال وعلى آله وصحبه البدر المتلال. Sè abdhina hormati para masyayikh, para asatidz, para tokoh masyarakat, wabil khusus paman abdhina, Kiai Haji Ahmad Nasir Sayuti, Al-Walid Kiai Soleh Sayuti, wa Syekh Abdul Khaliq, wa Syekh Ahmad Furqan, wa jami'il masyayikh. Sè ta' bisa abdhina sebbhut satu per satu, semoga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè kasèhadhân, èpalanjhâng omor, èparèngè barokah omor, manfaat dâ' ka ommat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala mahadir abdhina sareng ajunan kabbhi è dhâlem ka'dinto tempat bânnè kateppa'an. Tetapi nèka sejak dari zaman azali, dari azali ampon ètolès sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, fulan bin fulan, fulan bin fulan hadir è dhâlem ka'dinto tempat, è dhâlem ka'dinto arè, è dhâlem majlis èlmo. Sè ka'dimma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbuwâghi, "حلقة الذكر روضة من رياض الجنة." Alhamdulillah, abdhina sareng ajunan kabbhi èpèlè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk dhi'-ngodhi'i sowarghâna Allah è dhâlem dhunnyana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulama adhâbuwâghi ampon, jhâ' sowarghâna Allah nèka ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Dhâbuna para ulama, dhâbuna para anbiya, sowarghâna Allah rèya ما لا عين رأت, ta' bisa èghâmbhârrâghi kalabân panèngal, ولا أذن سمعت, ta' bisa èghâmbhârrâghi kalabân pamèreng, ولا خطر على قلب بشر, bân ta' bisa èkarettekkaghi è dhâlem atè. Sakèng aghungnga sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè bâdâ sèttong parkompolan sè èdhâbuwâghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "حلقة الذكر روضة من رياض الجنة." Orèng sè long-apolong, orèng sè apolong hadir è dhâlem majlis pangajiyân, è dhâlem dzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, روضة من رياض الجنة. Arèya la bâdâ è kebbhunna, dâri kebbhunna-kebbhunna sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa sè èmaksod? Sè èmaksod sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, abdhina sareng ajunan apol-kompol è dhâlem ka'dinto tempat, lebur dâ' ka para ulama, lebur mèrengngaghi pangajiân, saongghuna leburrâ ajunan, leburrâ lengghina ajunan adalah leburrâ orèng-orèng sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kodhu, alhamdulillah, manabi è Madhurâ nèka ampon aghâbây sowarghâna bi'-dhibi' ampon. Alhamdulillah, bânnya' pangajiân. Tradisi seperti nèka jhâ' sampè' obâ. Jhâ' sampè' obâ. Atau jhâ' bâ-tambâi dengan parkara sè laèn. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-jannatu aqrabu min ahadikum min syiraki na'lih, wan naru mithlu dzalik." Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Saongghuna sowarghâ rèya la semma' ka abâ'na kabbhi rèya. Aqrabu min syiraki na'lik, lebbi semma' dhâri tètèyan sè èangghuy sareng ajunan." Tetapi èterrossaghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wan naru mithlu dzalik." Tetapi naraka padâ. Napa maksoddhèpon? Ajunan berangkat dhâri compo' dengan niatan terro mèrengnga mau'idhah, terro mèrengnga, terro nèngala salèrana para ulama, èngghi ka'dinto ampon atèngka' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè tè-ngatè, sokona abdhina sareng ajunan sè ampon berangkat dâ' ka'dinto tempat, jhâ' sampè' kotorè kalabân kama'siyadhân. Sè ampon senneng ka pangajiân, jhâ' obâ berangkat ka orkesan. Sè ampon senneng ka ulama, jhâ' obâ lebur ka artis. "Wan naru mithlu dzalik." Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Naraka padâ semma'." Sekarang abdhina sareng ajunan èpakon mèlè, noro'a sè ka'dimma. Semma'a ka ka'dimma. Semma'a ka sowarghâna Allah, aponapa, na'udzubillah, semma'a ka narakana Allah. Nèka sè ampon pèlè sareng ommaddhâ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ommaddhâ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nèka istimewa. Ta' padâ bi' ommat-ommat sabellunèpon. Manabi ghellâ' ècarèta'aghi sareng Kè Ahmad Furqon, mon ommat-ommat lambâ' nèka ibadana ratosan taon. Ibadana èbuwân taon, omorra orèng nèka bânnè èpapolong, bânnè. Sèttong orèng omorra bâdâ sè 100 lebbi, bahkan bâdâ sè nyampè' ka 1000 taon. Bâdâ carèta, bâdâ sèttong rèng binè' molar è attas makam pottrana. Ommat lambâ'. Èparèksanè, "Arapa bâ'na ma' nangès?" "Arèya tang ana' ghi' ngodâ la matè." "Omor bârâmpa ana'na?" "Omor 600 taon." Bâh, kakè omor 600 taon ghi' ngodâ, orèng lambâ'. Pagghi' è akhir zaman rèya omorra rèng 70 taon. Napa dhâbuna sè binè' ghellâ'? Ya. "La ja'altuhu fi sajdatin wahidah." Mon engko' nyapo' ka ommat sè omor nèng 60 taon, sè omor nèng 70 taon, bi' engko' omor 60, omor 70 taon rèya èpadhâddhiyâ nèng sèttong sujudhân dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Nèka sè èkatako' sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dâ' remma tang ommat, omorra sakonè', tadâ' remma ibadana, bâ' bisa'a nabâng dâ' ka ommat-ommaddhâ sabellum tang ommat. Ommaddhâ Nabbhi bâ' lambâ' nèka ibadana jhâng-lanjhâng, bâ' bisa'a abdhina sareng ajunan sè omorra karo ma baina sittin, è dâlem antarana 60 taon. Sè hadir nèka ampon omor saponapa'an? Abdhina ampon omor 30. Karè saparo ampon. Pola ghi' bâdâ sè lebbi towa'an. Bânnya'. Bahkan bâdâ sè lebbi ampon. Bonus dâri Pangèran. Kadhi napa, ya Allah, ommat abdhina nèka omorra dâ'-pendâ'? Maka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èparèngè bâkto-bâkto istimewa. Kadhiyaèpon Lailatul Qadar. Kadhiyâpon malem Lailatul Jum'ah, kadhiyâpon arè Jum'at, Sayyidul Ayyam, bân kadhiyâ è dhâlem bulân ka'dinto èngghi bulân Rajab. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shama yauman min Rajaba kana ka shiyami syahri." Coba. Artinya kèng ta' apasa. Bâdâ ghi' buru, alhamdulillah. Kèyaè sè maos Al-Qur'an, beliau berpuasa. Napa dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sapa orèng sè apasa sèttong arè è dhâlem bulân Rajab, padâna bi' orèng sè apasa sabulân. Lah nèka sè èkaandi' ommaddhâ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta' èkaandi' ommat-ommat sabellunna, ta' èkaandi'. Èterrossaghi, mon bisa apasa pèttong arè, maka ètotop labâng-labângnga narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâri orèng ka'dinto. Sapa orèng sè apasa bellung arè, maka bhâkal èbukka'a bellu' labângnga sowarghâ min ayyihima syi'. Dhâri ka'dimma'a bhâi ajunan maso' èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa man shama asyra ayyam," manabi ampon apasa 10 arè è dhâlem bulân Rajab, maka buddilat sayyi'atul hasanat. Maka kajhubâ'na abdhina sareng ajunan èobâ kabhâghusân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghâmpang, ghâmpang. Nah. Bân polè ghi' bâdâ malem Lailatul Qadar è bulân Ramadhan sè bhâkal dâteng. Sè èdhâbuwâghi khairun min alfi syahr, lebbi bhâghus daripada 1000 bulan. Ghi' korang pas manabi bulân malem Lailatul Qadar èkoca' malem 1000 bulan. Korang pas. Kenapa? Karena khairun min alfi syahr. Lebbi bhâghus dhâri 1000 bulan. Lebbina bhâghus nèka sobung sè onèng kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân ta' kèra èpèlè kecuali orèng-orèng sè ampon namen ibadahna dhâri bulân Rajab. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbuwâghi, "Idza halla hilalu syahra Rajab." Manabi ampon maso' bulân Rajab, wa fi riwayah hilalu syahri Sya'ban. Manabi ampon maso' bulân Rajab, manabi ampon maso' bulân Sya'ban, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adu'a, "Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan." Ya Allah, berkati abdhina, berkati abdhina sareng ommat abdhina. Rasulullah adhâbuwâghi, "Allahumma barik lana." Bânnè adhâbu, "Allahumma barik li." Rasulullah ta' pernah ngaloppa'aghi ommaddhâ. Rasulullah ta' pernah ta' enga' dâ' ka ommaddhâ. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta' pernah nèngghâllaghi abdhina sareng ajunan kabbhi. È dhâlem du'aan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, abdhina sareng ajunan kabbhi èbhâkta sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah adu'a, "Ya Allah, berkati abdhina è dhâlem bulân Rajab, berkati abdhina è dhâlem bulân Sya'ban, padâpa' abdhina dâ' ka bulân Ramadhan." Dhâbu sè laèn, Rasulullah menggambarkan tiga bulan nèka, tello' bulân nèka èghâmbhârraghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sareng para ulama èghâmbhârraghi. Rajab syahruz zar'i. Dhâbuna para ulama, Rejjeb rèya padâna bi' orèng namen. Nah, sè namen padi, sè namen wa'-buwa'an, sè namen sayur-sayuran. Nèka sampèyan bâktona mangkèn bâktona namen. Lastarè ètamen è bâdâ remma, èrabât. Wa Sya'ban syahrus saqiyyu lizzar'i. Dhâbuna para ulama, bulân Sya'ban, bulân sè bhâkal dâteng nèka, mandhâr lanjhâng omor kabbhi. Dhâbuna para ulama, arèya bulân nyèram. Dhâddhi ibadah sè ètamen è bulân Rejjeb nèka èsèram è bulân Sya'ban. Wal Ramadan syahrus hasad. Dhâbuna para ulama, bân bulân Ramadan nèka bâktona panèn. Ajunan manabi terro tuma'nina'a, Ajunan manabi terro antengnga ibadah è dhâlem bulân Ramadan, terro antengnga, terro bhunga'a ibadah è dhâlem tarawih è bulân Ramadan, terro bhunga'a, terro tuma'nina'a, terro antengnga è dhâlem maos Al-Qur'an è dhâlem bulân Ramadan, èngghi ka'dinto kodhu èmolaè dhâri bulân Rejjeb. Kodhu èmolaè dhâri bulân Rejjeb. Dhâlem dhâbu sè laèn èdhâbuwâghi, "Rejjeb syahri," dhâbuna Allah. Rejjeb rè tang bulân. "Wa Sya'ban syahru, Rejjeb syahrullah," dhâbuna Rasulullah. Rejjeb rè bulânna Allah. "Wa Sya'ban syahri," Sya'ban rè tang bulân. "Wa Ramadan syahru ummati," bulân Ramadan rèya bulânna tang ommat. Makana èdhâbuwâghi bahwasanya è bulân Rejjeb nèka abdhina sareng ajunan kabbhi èpakon mabânnya' maca istighfar. Èpakon mabânnya' atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpakon mabânnya' inabah, abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kodhu èmolaè dhâri bulân mangkèn. Dhâri bulân Rejjeb nèka. "Wa Sya'ban syahri," dhâbuna Rasulullah, "Sya'ban rè tang bulân." Makana dhâbuna para ulama, pabânnya' maca shalawat è dhâlem bulân Sya'ban. "Wa Ramadan syahru ummati," bân bulân Ramadan rè bulânna tang ommat, pabânnya' kalabân maos Al-Qur'an. Tello' bulân nèka sir, rahasia para ulama. Para ulama manabi ampon nyeccep è dhâlem bulân Rejjeb, mereka sudah berbondong-bondong, mereka sudah cepat-cepat di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panèka sè èkalako dengan ulama-ulama kita, karena mereka onèng kalabân sè arep Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, onèng dâ' ka papangghina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, onèng dâ' remma sossana pagghi' Rasulullah manabi nèngalè ommaddhâ ta' abhâreng è dhâlem bârisna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta' abhâreng è dhâlem abhâreng-abhâreng dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, para ulama bahkan èdhâbuwâghi, bâdâ para ulama nèka lebur, mangarep dâ' ka Allah, dâ' ka sopajâ ajhâlla èpondhut sareng Allah manabi ampon sudah maso' bulân Rejjeb. Nah, kenapa? Karena èdhâbuwâghi bahwasanya setiap waktu di bulan Rajab ini Allah merdika'aghi orèng dâri apoy neraka. Orèng rèya, bulân rèya, arèya cap neraka. Andi' label neraka, naudzubillah. Karena kalakowanna, karena kemaksiatanna, karena perbuatanna. Tapè ketika maso' bulân Rejjeb, Allah akan mèlè orèng-orèng sè èpalebas, sè èpaleppas dâri apoy neraka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barokana bulân Rejjeb. Makana bulân Rejjeb nèka, èkoca' Rejjeb nèka, bulân nèka Rejjeb nèka sudah ampon èberri' nyama dâri zaman jahiliyah ampon. Rejjeb nèka ay Rajab fihil jahiliyah, èagungngaghi è dhâlem bâkto jahiliyah lambâ'. Rasulullah sebelum èotos, di waktu masa-masa jahiliyah, orèng-orèng Mekka nèka manabi ampon maso' bulân Rejjeb, èsep. Diam, sepi. Sepi dâri napa? Èsep dâri napa? Ta' ènger dâri napa? Ta' ènger dâri perang. Ta' ènger dâri fitnah. Ta' ènger dâri caci maki. Maka èdhâbuwâghi sareng ulama, Rajabul Asam. Salah satu nyamana asmana bulân Rejjeb èngghi ka'dinto Rajab Al-Asam. Bulân Rejjeb sè tengngel. Tengngel dâri ponapa? Tengngel dâri kegaduhan, tengngel dâri fitnah, tengngel dâri caci maki. Kalau orang dulu aberri' nama bulân Rejjeb kalabân Rejjeb Asom nèka, karena mereka menghormati bulân Rejjeb, mereka tidak berperang. Dhâddhi orèng lambâ' nèka sè hebat sè bisa perang. Orèng lambâ' nèka, orèng jahiliyah nèka, sè kowat nèka merrangè sè ta' kowat. Bu'-rebbhu'ân jabatan, bu'-rebbhu'ân kekuasaan. Tetapi kalau sudah masuk bulan Rajab, mereka diam. Mereka menghormati bulan Rajab. Nah. Makana èmot dâ' ka dhâbuna ghellâ' Kè Ahmad Furqan, bahwasanya adâbbhâ ommat Rasulullah nèka sala sèttong sè èpakaadâ' è dhâlem dhunnya èngghi ka'dinto fitnah. Fitnah. Èngghi, fitnah. Napa fitnah nèka? Saling adu domba. Saling mencaci maki, saling mengunggulkan. Torè jâgâ. Torè jâgâ ulama abdhina sareng ajunan kabbhi. Jhâ' ghibâ ka fitnah politik. Jhâ' ghibâ ka fitnah partai. Jhâ' ghibâ ka fitnah sè majhubâ' dâ' ka aghâmana Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka penting. Manabi orèng lambâ' maso' bulân Rejjeb, ampon tidak bicara, tidak mengadu domba, tidak berperang, maka èngghi ka'dinto samangkèn abdhina, ajunan kabbhi, orèng sè nyarè èlmo, orèng sè andi' èlmo, ngèrèng molja'aghi bulân Rejjeb. Kalabân napa? Kalabân èsep dengan kata-kata yang tidak baik. Kalabân tidak memfitnah orang, tidak memfitnah musuh, tidak memfitnah orang-orang yang tidak kita senangi. Nèka tata krama abdhina sareng ajunan è dâlem ngadhebbhi bulân Rejjeb saka'ènto. Semoga abdhina sareng ajunan èberri'na taufik sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem ibadah è dâlem 3 bulân nèka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbuwâghi, ya, "Man qama bihtirami Rajab, wafaqallahu bihtirami Sya'ban." Sapa orèng, dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dhâbuna para ulama, au ka hadis kama qal, sapa orèng sè ngormadhi bulân Rejjeb. Ya. Seperti apa? Nanti di belakang ada keterangannya. Sapa orèng sè menghormati bulân Rejjeb, maka bi' Allah bhâkal èberri'na kakowadhân, bhâkal èberri'na taufik, bihurmati syahri Sya'ban. Orèng sè menghormati bulân Rejjeb, maka bi' Allah bhâkal èberri'na bâkto, ètolongna bi' Allah menghormati bulân Sya'ban. "Wa man qama bi hurmati syahri Sya'ban," sapa orèng sè menghormati bulân Sya'ban, "wafaqahullahu bi iqamati hurmati syahri Ramadan." Sapa orèng sè pagghi' bulân Sya'ban, menghormati dâtengnga bulân Sya'ban, maka oleh Allah bhâkal èjâgâ'â, bhâkal èberri'na taufik, bhâkal èberri'na kakowadhân untuk ibadah è bulân Ramadan. "Wa man qama bi hurmati Ramadan, wafaqahullahu ila Ramadan akhar." Barang siapa yang menghormati bulan Ramadan, maka oleh Allah èjâgâ abdhina sareng ajunan sampè' Ramadan sè bhâkal dâteng. Wal ihtiram, napa sè èkoca' ngormat? Apa yang dikatakan menghormat ini? Imtithalul ma'murat wa ta'dhimuha walau manduban, dhâbuna ulama. Sè èkoca' amolja'aghi, sè èkoca' menghormat, èngghi ka'dinto ngalakonè parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala bân ngagungngaghi. Walau manduban, walaupun itu perkara sunnah. Dhâddhi sè èkoca' menghormat nèka ngalakonè sè èparènta Allah bân ngagungngaghi. Napa sè èkoca' mengagungkan? Hal yang sunnat pun diutamakan. Sè sunnat dhâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èjâgâ. Sè sunnat dhâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èpraktekkaghi. Nèka sè èkoca' menghormat bulan Rajab, menghormat bulan Sya'ban, menghormat bulan Ramadan. Nah, bânnè karo wajib bettho, sunnatta ampon jâgâ ampèyan. Ya. Karena napa? Karena dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sapa orèng sè ngodhi'i tang sunnat, sapa orèng yang menghidupkan sunnat-sunnat saya, faqad ahabbani, maka dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orèng rèya ongghu-ongghu senneng ka engko'. Ya. Saajunan abdhina kabbhi ngako senneng ka Rasulullah, èngghi? Senneng dâ' ka Rasulullah? Pertanyaanna mangkèn, Rasulullah senneng dâ' ka abâ' napa bhunten? Bâdâ sè bângal ajâwâb. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bâ' sennengnga ka abâ'. Manabi abdhina, ajunan, ommaddhâ Rasulullah, pasti dipastikan senneng dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dipastikan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaannya sekarang, ponapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senneng dâ' ka abâ'? Ngèrèng, bâdâ sè bisa ajâwâb. Dâ' remma, dâ' remma sè terro onènga jhâ' Rasulullah senneng dâ' ka abâ'? Dâ' remma sè terro onènga jhâ' Rasulullah nèka Cinta dâ' ka abâ', sala sèttongngèpon kalabân sunnatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Man ahya sunnati faqad ahabbani." Sapa orèng sè ajâgâ tang sunnat, orèng jâ senneng ka engko'. Cinta kita diakui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cinta kita diperhitungkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Rasulullah nggak main-main. Apa-apa yang dikerjakan Rasulullah ini akan menjadi syariat, akan menjadi sunnah-sunnah, akan menjadi kewajiban-kewajiban yang harus kita ikuti. Bânnè dâri pamangghina dhibi' Rasulullah, bânnè. Mangkèn, bâdâ sè onèng nèka ponapa? Bâdâ sè onèng nèka ponapa? Bâdâ sè santrè, bâdâ sè alumni. Di bab pertama èdhâbuwâghi ampon. "Laula an asyukka ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli shalah." Jhâ' sakènga ta' maberrâ' ka tang ommat, dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka setiap mau salat saya wajibkan pakai siwak. Ajiyâ kan rèng Arab lambâ', rèng Indonesia tadâ' siwak. Enḍâ'. "Wa ma yantiqu 'anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." Tadâ' sè èdhâbuwâghi Rasulullah dâri hawa nafsuna Rasulullah. Bânnè kèng kèr-pèkkèrra Rasulullah panèka. Bânnè kèng dâri cipta'anna Rasulullah, bhunten. "Wa ma yantiqu 'anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." Apa-apa yang disabdakan Rasulullah ini wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè èmaksud kadhi ponapa? Sè èmaksud Allah sè akarep abdhina bân ajunan kabbhi ngangghuy siwak. Tetapi èdhâbuwâghi ghellâ' bahwasanya ummat Rasulullah ini ummat rahmah. Èdhâbuwâghi jhughân bahwasanya Rasulullah, "Innama ana rahmatun muhda." Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Engko' rè rahmat sè èotos sareng Allah dâ' ka bâ'na kabbhi." Sakèng nèserra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta' èwâjibbhâghi dâ' ka abdhina sareng ajunan kabbhi. Tako' berrâ'. Bukan berarti setelah tidak diwajibkan Rasulullah tidak ingin. Ndak. Rasulullah tetap ingin. Bahkan dikatakan, diceritakan di akhir hayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka carèta, pèrengngaghi. Di akhir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, ketika beliau sakaratul maut, ketika beliau ada di pangkuan istrinya, Sayyidah Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, masuk ke dalam kamar saudara Sayyidah Aisyah, Sayyidina Abdurrahman bin Sayyidina Abu Bakar. Ketika Rasulullah di pangkuan istrinya mau wafat, ketika sakaratul maut, ya, saudara dari istrinya, Sayyidina Abdurrahman bin Abu Bakar As-Siddiq, masuk ke dalam, masuk ke kamar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi yadihi siwak. Beliau masuk membawa siwak. Kemudian kata Sayyidah Aisyah, "Fa araftu annahu yuhibbu." Rasulullah melirik ke tangan Sayyidina Abdurrahman. Maka kata Sayyidah Aisyah, istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Saya tahu kalau Rasulullah senang ke siwak. Maka aku minta dari tangan Sayyidina Abdurrahman bin Auf, kemudian disiwakkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Nèka ampon sakaratul maut, enga' dâ' ka siwak. Maka dhâbuna ulama, di antara faidana siwak, nèka ghâmpang è dâlem ketika ampon sakaratul maut. Nèka conto sèttong. Conto sèttong dâri sunnatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sè ampon para' èdingghâllaghinah sareng abdhina sareng ajunan kabbhi. Dhâddhi, sobung sunnatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nèka hal yang sepele. Enggak. Akhlak Rasulullah enggak sepele. Kenapa? Tidak ada satu pujian dari umatnya Rasulullah bisa membandingi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdhina sareng ajunan jago sholawatan, jago sholawatan, jago mahallul qiyam, lebur mon amaulidan, tapè ta' cokop untuk asokkor dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampè'-sampè' Allah Subhanahu wa Ta'ala sè mojhi langsung dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innaka la'ala khuluqin adzim." Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Bâ'na Muhammad, bâ'na andi' akhlak sè agung." Maka sobung dhâri abdhina ommaddhâ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bân ajunan kabbhi ommaddhâ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sè ngalakonè sunnaddhâ Rasulullah hal sepele, ndak ada. Semuanya agung di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun ajunan maso' masjid kalabân soko kanan, maso' masjid, lekor ka masjid, Jum'atan lekor Jum'atan, ta' mèkkèr maso' masjid soko kanan anapa soko kacèr, ta' mèkkèr, endak. Tetapi molaè samangkèn ketika sampèyan pèkkèr, "Engko' maso' masjid kodhu kalabân soko kanan, kalowar masjid kalabân soko kiri." Kenapa? Noro' lalampana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka ècatet agung è dâlem sandhingnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka ècatet pahala sè rajâ è dâlem sandhingnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa innaka la'ala khuluqin adzim." Bâ'na Muhammad andi' akhlak sè molja. Maka abdhina sareng ajunan manabi maos sejarah, maos syama'il, maos akhlak Rasulullah, ètèro sèttong per sèttong akhlak Rasulullah ketika adhâ'âr. Ya. Akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika asarèn. Ya. È dâlem kitab Taisirul Khallaq. Ya, kan ampon ngajhi kabbhi. Kadhi napa akhlakka Rasulullah, tata kramana adhâ'âr, tata kramana asarèn. Nèka ajhâri, ghibâ tong-sèttong dâ' ka pottrana abdhina sareng ajunan kabbhi. Karna nèka sala sèttong jaminna, sala sèttong jaminna abdhina sareng ajunan kabbhi èsennengngè sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manabi ampon èkasennengngè sareng Rasulullah, "Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sapa orèng sè senneng ka engko', bhâkal pagghi'â pagghun èpapolonga bi' engko' è dâlem sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka arebbhân abdhina sareng ajunan along-polong kalabân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, along-polong kalabân para sahabat, along-polong kalabân para ulama, along-polong kalabân para ghuru, along-polong kalabân para kiyaè, along-polong kalabân para habaib, along-polong kalabân orèng-orèng sè èsennengngè oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Bâli ka hadis sè partama. Ya. "Wa man ballahu ila Ramadan, ya, ballahu ila darajatil ma'rifati wal irfan." Ya. Orèng sè ngodhi'i bulân Rejjeb, orèng sè ngodhi'i bulân Rejjeb bhâkal èberri'na partolongan untuk ngodhi'i bulân Sya'ban. Ya. Manabi orèng ampon istiqomah, ampon bhâghus ibadana, rajin sholatta, rajin jema'ana, èjâgâ sareng Allah sampè' bulân Sya'ban. È bulân Sya'ban jhân èjâgâ sareng Allah nyampè' bulân Ramadan. Manabi bulân Ramadan sè kadhi aghi' èdhâbuwâghi ghellâ', syahrul hasad, èngghi ka'dinto bulân panèn. Abdhina sareng ajunan manèn maghfirah, manèn rahmatta Allah, manèn pangampunan Allah è dâlem bulân Ramadan. Orèng sè èsapora è bulân Ramadan bhâkal èpadâpa'a ka bulân Ramadan sè bhâkal dâteng kalabân bhâghus. Mon ampon èjâgâ saka'ènto, maka oleh Allah bhâkal èpapolonga kalabân orèng-orèng sè ma'rifat dâ' ka Allah, orèng-orèng sè senneng dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi ka'dinto tello bulân nèka, bân abdhina sareng ajunan kodhu jâgâ. Dâ' remma abdhina sareng ajunan kabbhi sè terro semma'a dâ' ka Allah, sè terro semma'a dâ' ka Rasulullah, èngghi ka'dinto kodhu molaè dâri bulân mangkèn. Kodhu molaè dâri bulân mangkèn. Mon terro panèna è bulân Ramadan, kodhu nanem dâri bulân Rejjeb. Semoga abdhina sareng ajunan kabbhi ollè barokana tanemman. Ollè barokana tanemman sè ètamen dâri bulân mangkèn, paghi' dâpa' dâ' ka bulân Ramadan dalam keadaan tuma'ninah, dalam keadaan tenang, dalam keadaan bukan hiruk-piruk fitnah, bukan keadaan caci maki di dalam fitnah, tetapi è dalam ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Abdhina sareng ajunan ta' lopot. Ta' lopot abdhina èpapolong è dâlem ka'dinto tempat sè èdhâbuwâghi ghellâ' bânnè kateppa'an. Èngghi ka'dinto dâri sèttong dâri pan-bârâmpan kabâi'na almarhum. Abdhina sareng ajunan èpapolong. Almarhum sobung, tapè nèngghâllaghi na' poto sè bisa mapolong abdhina dâ' ka ajunan kabbhi. Nèka barokana, barokana almarhum. Barokana sè ollè sè 1000 arè, arè mangkèn panèka. Karna ta' kèra, maka èdhâbuwâghi, "Engko' rè termasuk orèng bhâghus napa enten?" Maka jawabannya, "Mon bâ'na adu'aaghi dâ' ka rèng towana, maka bâ'na termasuk orèng sè bhâghus." Kenapa? Karna èdhâbuwâghi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min thalath." Mon orèng ampon wafat, maka pegghâ' amal ibadana kecuali dâri tello' parkara. Sala sèttongngèpon, "Waladun shalih yad'u lah." Ana' sè soleh, sè adu'aaghi dâ' ka rèng seppona. Nah, samoghâ'â na' poto sè mabâdâ pangajiyân, na' poto sè ngadâ'âghi acara tahlilan, na' poto sè ngadâ'âghi acara haulan, nèka termasuk orèng sè abhâktè dâ' ka rèng seppo. Orèng sè abhâktè dâ' ka rèng seppo, orèng sè aparèng jembhârâ kobhurrâ dâ' ka rèng sepponaèpon. Èdhâbuwâghi, "Man i'tamma bi amwatihi bil qiraati wal hidayati was sadaqati, qayyadallahu man ya'taniya bihi ba'da mautihi." Sapa orèng yang memperhatikan terhadap orang-orang yang sudah mati, sapa orèng yang memperhatikan terhadap orang-orang yang mati, bi ihda'il qiraah, kalabân aparèngè bâcaan Al-Qur'an, èmaosaghi tahlil, was sadaqah, èparèngè sadaqah, sè rabu èparèngè berkat, sè rabu èparèngè dhâ'ârân. Qayyadallahu ba'da mautihi may ya'taniya bihi. Maka Allah akan menyiapkan orang tadi nanti setelah mati akan ada yang memperhatikannya. Dhâddhi, na' potona almarhum yang mengadakan acara è dâlem arè mangkèn, paghi' manabi ampon wafat, na' potona insyaallah bhâkal èjâgâ sareng Allah sampè' andi' napa, kemauan untuk ngahollè, untuk nahlili, untuk mengadakan acara-acara manfaat, untuk mengadakan tahlilan, untuk mengadakan ceramah, untuk mengadakan haul. Nèka sè èparèngaghi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samoghâ na' potona sè ngahollè sè arè mangkèn èberri'na lanjhâng omor sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èberri'na kabhâghusân, èberri'na keistiqoma'an, èberri'na keistiqoma'an ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samoghâ'â almarhum èberri'na katennangan è dâlem alam kobhur. Dhâbuna Imam Haddad, Imam Haddad adhâbuwâghi, manabi orèng ampon sossa è kobhurân, maka ma ba'da alamil barzakh asyaddu. Setelah alam barzakh, alam kobhur, nèka lebbi sangat. Naudzubillah. Sapa orèng sè sossa è dâlem kobhurrâ, maka lastarèna kobhurân lebbi sossa. Ya. Nèka kobhur nèka ghi' alam transit. Alam transit dâri alam dhunnya ka alam akhèrat. Èngghi sabâ' kobhurân. Paghi' è akhèrat, abdhina sareng ajunan kabbhi bhâkal èbhângkè'aghina sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bakal dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èodi'aghi polè. Èparèksanè. Ya. Bâdâ Yaumul Mahsyar, èghiring, orèng dâri awal sampè' akhèr dibangkitkan oleh Allah, èghiring è dâlem sèttong tempat. Yaumul Qiyamah, bâdâ Yaumul Mizan, ètèmbhâng amal ibadana abdhina sareng ajunan kabbhi. Yaumas Sirat, orèng lèbât è dâlem Siratul Mustaqim. Ya. È dâlem ka'dinto-ka'dinto tempat, nèka pakèbu rajâ. Nèka sossa sè rajâ manabi èteliti dâri alam kobhur. Tatapè, sabhâligghèpon, manabi alam kobhur abdhina sareng ajunan ampon tèra', ampon lega, maka wa ma ba'daha, ya, maka setelahnya kecuali kasennengngan sè lebbi rajâ, kabhunga'an sè lebbi santa', kabahagiaan sè lebbi rajâ sè èparèngè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samoghâ almarhum, almarhumin sè èhollè è dâlem ka'dinto tempat èberri'na tèra' kobhurrèpon, èberri' nè'mat kobhur. Dâ' remma nè'mat kobhur nèka? Napa èparèng dhâ'ârân? Napa èberri' mènoman? Napa èberri' salimot? Napa èberri' AC? Kèra-kèra napa sè èkoca' nè'mat kobhur nèka? Napa sè èkoca' adzâb kobhur nèka? Ya. Adzâb kobhur can peddhongnga malaèkat lebbiyân bi' ghunong, kobhur nè'-kènè' ta' maso'. Ma' bisa, dâ' remma sè èkoca' adzâb kobhur nèka? Èdhâbuwâghi sareng ulama, "Ni'mah wa adzabil qabri," nè'mat bân adzâb kobhur nèka ghi' ka'dinto èparèngè onèng kalèngghina abdhina sareng ajunan pagghi' satella alam kobhur. Na'udzubillah, orèng sè èkoca' andi' adzâb kobhur, sala sèttongngèpon èbukka' jhendhela bi' malaèkat setiap arè, setiap malem, ya' kennengnga nambâ'ân è naraka'a Allah. Sossa, sossa. Orèng sossa nèka lebbiyân bi' orèng sè ta' adhâ'âr. Kadhâng orèng sossa majâr otang nèka loppa sè adhâ'âr, èngghi? Loppa jhâ' lapar. Èngghi, loppa jhâ' lapar. Lah, nèka parasaan sè èojhi sareng Allah. Orèng sè èberri' adzâb kobhur èbukka' bhân arè, ya' kennengnga nambâ'ân è naraka'a Allah. Sossa, sossa èghibâ. Nèka sèksa, sèksa sè lebbi sara daripada èpènthong bi' para malaèkat. Kenapa? Karena ampon onèng jhâ' bhâkal bâdâ è dâlem naraka'a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga nè'mat sè èparèngè dâ' ka orèng ahli kobhur, èbukka' sareng Allah, ya' tempatta bâdâ è sowarghâna Allah. Bhunga. Ta' rè-marè sè bhunga, engko' bhâkal maso'a sowarghâna Allah, engko' bhâkal abhârengnga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, engko' bhâkal nèngala Allah Subhanahu wa Ta'ala, engko' bhâkal nèngala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bhunga ta' rè-marè è dâlem kobhurân. Nèka sè èkoca' nè'mat kobhur. Maka ka'dinto. Karena saèstoèpon, nè'mat sè rajâ, nè'mat sè rajâ è dâlem sowarghâna Allah pagghi' èngghi ka'dinto ru'yatullahi ta'ala. Abdhina sareng ajunan èngghi ampon onèng dâri dhâbuna para ulama bahwasanya surga Allah nèka abdhina sareng ajunan mènta'a napa bhâi èparèngè sareng Allah. Ya, minta makanan datang, minta minuman datang, minta buah-buahan datang, lengkap ampon. Nèka sè ècarèta'aghi sareng para ulama dâ' ka abdhina. Èngghi. Dâpa' instan, enak hidup di surga. Tapè dhâbuna para ulama, nè'mat sè palèng rajâ è dâlem sowarghâna Allah, ni'matur ru'yah. Èngghi ka'dinto nè'mat panèngal dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah. Jhâ' tanya'aghi dâ' remma nè'mat mon nèngalè. Jhâ' tanya'aghi bân mon abdhina sareng ajunan ta' pernah jatuh cinta. Jhâ' tanya'aghi. Coba tanya'aghi orèng sè kasemsem. Bâdâ rèng lakè' kasemsem ka rèng binè' ompama. Tanya'aghi dâ' remma nè'matta bân nelpon. Bâ' remma bân nè'matta, apa, nè'mat nèngalè. Dâ' remma bân nè'mat. Wah, ta' èkarassa. Maka dhâbuna para ulama, dhâbuna para ulama, bâdâ'â orèng rèya sè nè'mat maca Qur'an samaleman. Oca'na lambâ' Sayyidina Utsman bin Affan rèya manabi maos Al-Qur'an samalem sunto'. Bâdâ'â. Abdhina sareng ajunan tok kadhâng maos Qur'an nèka la satengnga juz la akalèya. Èngghi. Lho, bâdâ ulama lambâ', ya, hatam Qur'an dalam satu rakaat, bâdâ. Cerita-cerita can ulama seperti itu, ulama-ulama kita. Maka tanyakan kepada orang yang enak dengan HP-nya di malam hari, yang enak dengan chattingannya di dalam HP-nya. Santrè, molèyan dâri pondhuk, ta' kalowaran kamar mokka' HP. Ta' kalowaran kamar. Paket data sobung langsung bingung. Mungkin sama dengan para ulama lambâ' ta' maos Qur'an bingung. Kenapa? Karena ampon senneng dâ' ka Al-Qur'an. Ampon senneng dâ' ka ibadah. Dhâddhi nè'mat sè palèng agung, ni'matur ru'yah, pagghi' è sowarghâna Allah, nè'mat nèngalè dâ' ka salèrana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ècarèta'aghi sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada salah satu sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam namanya Tsauban. Beliau ini setiap hari hadir di majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau setiap hari hadir è kalèngghiyân èlmona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suatu ketika Tsauban nèka sobung. Suatu ketika Tsauban nèka sobung. Èparèksanè sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dâ'emma Tsauban kadâ' mè' ta' ngajhi. Adhâbu ca-kanca sè laèn, santrè-santrè sè laèn, "Tsauban songkan, Rasulullah." Èdâtengngè sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Èdâtengngè Sayyidina Tsauban nèka èdâtengngè. Ya, ampon aobâ, mowana pucat, sè lempo koros. Arapa? Arapa bâ'na, Sauban? Arapa bâ'na ma' sampè' enga' rèya sakè'na?" Ya. Maka Sayyidina Sauban adhâbuwâghi, "Abdhina Rasulullah sakè' pèkkèran. Abdhina bânnè sakè' pèkkèran abdhina Rasulullah. Abdhina kapèkkèran manabi pagghi' è akhèrat, abdhina sareng Allah ètakdirraghi maso' sowarghâ." Nèka sè sahabat punya kepikiran sudah masuk surga. Abdhina maso' sowarghâ Rasulullah, ajunan maso' sowarghâ. Alhamdulillah, tapè bâdâ sèttong sè èkapèkkèrè sareng abdhina. Apa? Abdhina è sowarghâna Allah nèka bâ' nèngalana ajunan. Coba. Abdhina è sowarghâna Allah nèka pagghi' bâ' nèngalana ajunan pagghi' dâlem sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè aghâbây Sauban sakè'. Nèka sè aghâbây sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sakè'. Songkan, kapèkkèran, tako' pagghi' walaupun maso' surga, ta' apolong sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena cinta yang ada di dalam diri mereka. Mahabbah sè kowat è dâlem atèna para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa dhâbuna Rasulullah? "Al mar'u ma'a man ahab." Ya. Bâ'na orèng jiyâ, wa fi riwayah, "Anta ma'a man ahab." Bâ'na rè bhâkal èpapolonga kalabân orèng sè èsennengngè. Mangkana dhâbuna ulama nèka, sholawat nèka syaikhu man la syaikhu lah. Orèng sè rajin maos sholawat, Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng ghuru orèng sè ta' andi' ghuru. Napaèpon? Maksoddhâ sholawat abdhina sareng ajunan nèka èbimbing sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Parajin maos sholawat, pabânnya' maos sholawat dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka jhâlânna abdhina dâ' ka ajunan kabbhi èpapolong sareng Allah, dâ' ka sowarghâna Allah sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ghi. Terakhir, aberri'na amalan. Aberri'na amalan. Dhâbuna para ulama, manabi nèka èmaos, èkalancar rejekkè. Bahkan èdhâbuwâghi, ta' kèra pegghâ' rejekkèna sataon. Terros, ghi? Siap? Dhâbuna ulama, bâdâ sèttong sholawat, èngghi ka'dinto nèka maos ketika Jum'at akhir è dâlem bulân Rejjeb. Ya. Jum'at akhir dari bulan Rejjeb. Marèn Jum'at pertama, ya. Marèn Jum'at pertama. Kan lebbiyan tao ka Februari, Desember, Januari, Februari. Karena la ta' onèng ka Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Tsani. Onèng. Enga' tangghâl Madhurâna. Enga' tangghâl Hijriyana. Dhâbuna ulama, manabi terro ta' kosongnga dompeddhâ, sakuna, kanthongnga dhâri rejekkè, maos Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah. Jhâ' bâlik. Bânnè Muhammad Rasulullah, Ahmad Rasulullah, enggak, dibalik ya. Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah. Èmaos ketika khutbah kedua Jumat terakhir bulan Rajab. Tapi ada caranya. Encan mon khutbah ta' ollè mè-rammè, betul. Jadi sampèyan bukan ketika khotib, "Alhamdulillah," jangan baca dulu. Dengarkan khutbahnya. Nah, di sisi-sisi itu, ya, di sela-sela itu, ya, di antara khotib ampon para' lastarèya khutbah dan sebelum sholat, itu dibaca. Ada yang mengatakan waktu seperti itu. Atau ketika, apa, ketika khotib tidak melafadzkan lafadz khutbah, rukun-rukun khutbah. Ya, itu dibaca 35 kalè. 35 kalè. Nah, nèka sè èajhârraghi sareng ulama-ulama. Tadâ' laèn, semoga abdhina sareng ajunan kabbhi èjâgâ sareng Allah è dâlem bulân Rejjeb, èpadâpa' dâ' ka bulân Sya'ban, bân èpadâpa' dâ' ka bulân Ramadan. Abdhina sareng ajunan kabbhi semoga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè taufik. Taufik nèka dhâbuna ulama, "Khalqu qudratit tha'ah fil abdi." Èberri' kamampuan, Allah acipta'aghi kakowadhân è dâlem kabulâ, è dâlem abdhina sareng ajunan. Bânnya' onèng pon. Ya. Bânnya' onèng hukum. Nah, bânnya' onèng alumni santrè nèka abdhina sareng ajunan bânnya' ngajhâr kètab ampon. Tapè kadhâng ta' èberri' kemampuan untuk ngamallaghi. Èngghi. Nah, itu karena belum èberri' taufik sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana abdhina sareng ajunan, abdhina terus minta dâ' ka Allah. Ya. Terus minta dâ' ka Allah, semoga èparèngè taufik. Napa sè èkaonèng abdhina sareng ajunan? Bâdâna pangajiân, bâdâna ceramah, bâdâna imtihanan, bâdâ ulama sè aceramah. Onèng pon. Ya. Tapè jhâ' sampè' keluar dari tempat ceramah nèka tidak punya keinginan untuk mengamalkan apa yang kita ketahui. Hadis-hadis sè ècerama'aghi sareng para ulama, hadis-hadis sè èpadâpa' sareng para ulama, dhâbuna para ulama. Nah. Maka, abdhina sareng ajunan minta dâ' ka Allah, semoga èberri' taufik sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa sè èkaonèngè nèka èkalako. La, napa'ana pon? Abdhina ghellâ' nekkennaghi è dâlem sunnatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngèrèng, abdhina sareng ajunan sè ampon andi' pottra atau sè ta' andi' pottra, amallaghi dâ' ka abâ', amallaghi dâ' ka na' poto, amallaghi dâ' ka raji-raji, amallaghi dâ' ka, napa? Dâ' ka keluarga. Odi'aghi sunnatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam è dâlem kampong. Sè dhâddhi takmir masjid, sè dhâddhi ustad madrasah. Mangkèn musim umrohan. Dhâddhi mon dâteng ka umrohan, bâdâ orèng umroh, "Ko' mènta siwak bhâi, ghi' bhuru bâdâ sè acerama nerrangngaghi siwak," gitu loh. Punya ghirah, punya semangat, punya kemauan. Ya. Nanti yang madrasah, yang jadi yang punya madrasah, pernah ndak terpikir dalam diri kita? Ya, pernah ndak terpikir dari para asatid, para ustad, hadiahnya siwak? Pernah nggak terpikir? Ya. Hadiah lomba apa? Siwak. Ya. Harus terpikir seperti itu, menghidupkan sunnah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajhâri na' potona abdhina sareng ajunan kabbhi ketika mau lagghu' Jum'atan, ngghi. Lagghu' Jum'atan, nèka kodhu maso' soko ka masjid kalabân soko kanan. Nèka bânnè hal yang sepele, kènga'è. Rasulullah nèka agung è dâlem sandhingnga Allah. Rasulullah nèka murni, ya, dhâbuna, ya, "Laulaka, laulaka Muhammad ma khalaqtul aflak." Mon bânnè karna bâ'na Muhammad, engko' ta' èdhâddhiyâghi kabbhina rèya. Ta' èdhâddhiyâghi abdhina, ta' èdhâddhiyâghi bhumè, ta' èdhâddhiyâghi langngè', ta' èdhâddhiyâghi semata-mata karna ennurra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, manabi abdhina sareng ajunan bi' Allah tanpa minta ampon ètakdirraghi dhâddhi ommaddhâ Rasulullah, napa pèlèna? Bâdâ dhâri abdhina sareng ajunan kabbhi, bâdâ sè mènta, "Ya Allah, abdhina palahèrraghi dhâddhi ommaddhâ Rasulullah." Sobung. Abdhina sareng ajunan èpèlè sareng Allah dhâddhi ommaddhâ Rasulullah. Napa misina? Untuk menghidupkan umat, untuk menghidupkan ajaran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdhina sareng ajunan sè èpèlè sareng Allah. Ngèrèng, odi'i lagghu' ketika maso' hari Jum'at, odi'i kalabân maos surat Al-Kahfi, odi'i kalabân ngangghuy serba putih, odi'i kalabân maso' masjid kalabân soko kanan, kalowar masjid kalabân soko kiri. Oh, sè lakè', sè binè' dâ' remma ra? Nah, sè binè' ta' kennèng rè. Nah, terakhir. Ya. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nèka aghâdhuwân pottrè asmaèpon Sayyidah Fatimah Zahra. Sayyidah Fatimah nèka manabi lastarè asar arè Jum'at. Nèka, Sayyidah Fatimah Zahra, putri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manabi lastarè asar dhâri arè Jum'at, beliau diam beribadah sampai maghrib. Rèng binè' ta' andi' Jum'adhân, rèng binè' ta' bisa noro' ibadah pahala Jum'at, èngghi ka'dinto ngèrèng noro'è putrina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manabi bâdâ acara muslimadhân, sabâ' marè asar. Tapè acara muslimadhân jhâ' èssè aghibah. Jhâ' èssè aghosip. Jhâ' èssè ngarasanè orèng. Rogi sampèyan. Nyamana muslimadhân. Sè èssè'è bhântana, abhânta tatangghâ. Sè èssè'è tatangghâna, afitna tatangghâ. Rogi. Ampon asma ghântheng, tapè sè èdhâbuwâghi ta' saè. Èngghi. Maka pabâdâ sè binè' nèka maka acara lastarè asar sakèran tembus maghrib. Maka dhâbuna ulama, "As-sa'ah sa'ah Fatimiyah." Dhâbuna para ulama, bâkto asar, è dhâlem lastarè asar sampè' maghrib, nèka termasuk èdhâbuwâghi bâktona Sayyidah Fatimah. Ponapa bâdâ dhâsarra? Èngghi. Kenapa? Karena salah sèttong dhâbuna ulama bahwasanya bâkto sè mustajabah è dhâlem arè Jum'at ma ba'dal asri ilal maghrib. Bâkto mustajabah è dhâlem arè Jum'at nèka èrep bi' Pangèran. Sè adhâbuwâghi sala sèttong èngghi ka'dinto bâdâ sè adhâbuwâghi lastarèna asar sampè' maghrib nèka di antara bâdâ bâkto-bâkto sè mustajabah. Nèka bâktona rèng binè' apolong, ibadah dâ' ka Allah, adu'aaghi pottrana, adu'aaghi lakèna, adu'aaghi kalowargana, ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi, semoga abdhina sareng ajunan èpapolong sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, paghi' è dhâlem sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhiyâ è dhâlem ka'dinto tempat mangkèn apolong, semoga paghi' è akhèrat èpapolong. Kadhiyâ è dhâlem ka'dinto tempat abdhina sareng ajunan papolong sareng Allah dengan para ulama, dengan para masyayikh, sopajâ paghi' è dhâlem padang mahsyar ketika umat-umat ampon kaposangan nyarè panolong, semoga abdhina ètolong sareng ru-ghuru, ghuru-ghuruna abdhina sareng ajunan nolong abdhina dâ' ka ajunan kabbhi, nolong abdhina sareng ajunan kabbhi. Ghuru-ghuruna abdhina, terros para anbiya, bân bahkan Sayyidul Mursalin Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ abdhina sareng ajunan èpapolong sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, èpapolong sareng almarhum, almarhum èpapolong sareng na' potona, almarhum èpapolong sareng ru-ghuruna, almarhum èpapolong sareng orang-orang sè èkasennengngè. Semoga abdhina sareng ajunan kabbhi èpapolong sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem barisan baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, sakaènto pamator, manabi bâdâ sala, bâdâ lopot, abdhina nyo'on sapora, manabi bâdâ bhendher, semoga dhâddhi taufik, semoga dhâddhi hidayah, semoga dhâddhi manfaat dhâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâ' ka abdhina, dâ' ka atèna abdhina sareng ajunan kabbhi. Semoga abdhina sareng ajunan kabbhi bisa mabhunga baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.